Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ali kullin minhum was sahabati wal qarabati ajma'in. Summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma iftah lana hikmataka وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kita buka berapa ya? Ini sudah lama cuti, lupa. 116. Fungsi niat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maksud terpenting daripada pensyariatan niat adalah untuk membezakan antara ibadat dan adat atau kebiasaan. Di samping juga membezakan tingkatan atau jenis atau macam-macam ibadah itu sendiri. Sebagai contoh, perbuatan membasuh muka, membasuh kedua tangan, kepala dan kedua kaki. Apakah ia hanya merupakan perbuatan menyejukkan atau membasuh anggota-anggota badan tersebut, ataukah ia sebagai wuduk yang merupakan syarat sahnya solat? Ditentukan oleh niat. Begitu juga dengan mandi. Apakah ia itu hanya sebagai perbuatan menyejuk atau membersihkan badan, ataukah ia sebagai perbuatan mengangkat hadas besar yang diwajibkan, atau mandi sunat untuk salat Jumat, untuk ihram, wukuf dan lain-lainnya. Ditentukan oleh niat. Kalau tak ada niat, tak jadi ya. Duduknya seseorang di dalam masjid, apakah ia sebagai duduk untuk melepas lelah atau rehat, ataukah sebagai duduk iktikaf, yaitu duduk ibadah? Ditentukan oleh niat. Tak ada niat, dia hanya duduk saja, tak ada pahala kan. Jadi itulah ya. Macam-macam ibadat itu sendiri seperti solat. Apakah ia merupakan solat fardu atau solat sunat
atau sunat, qada atau adaan, qadaan, adaan, dan lain-lainnya. Kesemuanya ditentukan oleh niat. Begitu juga puasa. Apakah ia sebagai puasa sunat atau puasa wajib, puasa nazar, atau puasa kafarah, atau puasa qada, kesemuanya ditentukan oleh niat. Kerana fungsi niat adalah untuk membezakan, maka pertama, di dalam perbuatan-perbuatan ibadah yang memang sudah berbeza, tidak ada kemungkinan bercelaru dengan yang lainnya, maka tidak disyaratkan padanya niat. Seperti iman kepada Allah, seseorang beriman kepada Allah tanpa niat, ya, Allah Maha tahu. Jadi tidak diperlukan niat padanya niat. Seperti iman kepada Allah, takut kepadanya, zikir, membaca Al-Quran, kecuali jika membaca itu sebagai nazar. Jadi niat menunaikan nazar, ya. Adapun membacanya sudah boleh dicapai dengan setakat membaca dan lain-lainnya. Yang kedua, di dalam ibadah yang mungkin bercelaru, disyaratkan ta'yin, seperti ta'yin menentukan apakah solat zuhur atau asar. Sebab solat zuhur dengan asar sama saja, ya, 4 rakaat, ya. Bacaan pun kita boleh pilih, tak ada bacaan tertentu untuk zuhur atau untuk asar. Jadi ini disyaratkan ta'yin, ya. Seperti ta'yin menentukan apakah solat zuhur atau asar. Kerana tidak ada yang membezakan antara keduanya selain dengan ta'yin tersebut. Ayyana yu'ayyinu, menentukan, ya, ta'yin, menentukan tersebut. Yang ketiga, di dalam perbuatan yang boleh menjadi ibadah ataupun adat, fardu atau sunat, disyaratkan adanya ta'arud, ya, atau pernyataan. Jadi kita ni solat ibadah atau solat adat, ini atau melakukan sesuatu adat atau ibadat, ya. Kemudian apabila dia merupakan ibadah, apakah fardu atau sunat, ya, disyaratkan adanya ta'arud, ya, atau pernyataan. Maka wajib menyatakan solat fardu atau solat sunat. Adapun dalam puasa Ramadan, ya, maka tidak wajib ta'arud, karena orang yang berpuasa pada bulan Ramadan tak diterima kecuali puasa niat Ramadan. Jadi tak boleh, ya, yang lain, sebab kita itu khusus, ya. Adapun dalam puasa Ramadan maka tidak wajib ta'arud, ya, kerana bagi orang yang balik berpuasa tersebut, ya, sudah tentu fardunya. Jadi tidak boleh melakukan yang lain sudah tertentu, melakukan salat fardu, puasa fardu Ramadan, ya. Begitu juga ibadah haji. Bagi orang yang baligh belum pernah mengerjakan haji,
sudah tertentu fardunya, ya. Sedangkan bagi yang sudah mengerjakan tertentu sunatnya. Adapun zakat, ya, jika diberikan dengan lafaz sedekah, wajib ta'arud. Sebab sedekah itu ada yang wajib, ada yang tidak wajib. Jadi kalau zakat itu, ini, jadi kalau sudah disebut zakat, ya itulah fardu atau wajib. Ini istilah wajib dan fardu itu, ya, kalau tak salah kita pernah cakap, ya. Sebab di dalam ulama Hanafi, dia membedakan antara fardu dengan wajib. Kalau ulama lain, fardu dan wajib itu sama. Tapi ulama Hanafi, fardu itu yang dituntut oleh Allah melakukannya, dan dalilnya adalah qat'i, yaitu nas Al-Quran atau hadis mutawatir. Jadi kalau dalil fardunya, jadi kalau dalil fardunya yaitu daripada nas Al-Quran atau hadis mutawatir. Kalau dalil fardunya, dalil wajibnya itu bukan Al-Quran, bukan hadis mutawatir, artinya itu tidak qat'i, ya, maka disebut wajib saja. Ya, kalau dalilnya qat'i disebut fardu. Ya, seperti salat, membaca membaca Al-Fatihah, itu, ya. Kalau ulama-ulama lain, ya sama, membaca Fatihah itu wajib atau fardu dengan wajib sama, yang dituntut oleh Allah untuk melakukannya dengan kemestian, ya. Tapi kalau Imam Abu Hanifah mengatakan bahawa membaca Fatihah di dalam solat adalah wajib, ya, wajib. Membaca Fatihah, membaca Fatihah itu adalah wajib, dan mendengar bacaan Al-Quran, katanya adalah fardu. Oleh sebab itu makmum, ya, kalau dia bersolat bersama dengan imam, maka kalau imam membaca Fatihah atau membaca, maka makmum tu fardu mendengarnya, artinya wajib dengan qat'i, fardu. Tapi kalau membaca Al-Fatihah, ya, itu mereka mengatakan kalau imam tu, ya, dia tidak memberikan kesempatan makmum tu baca Fatihah, jadi makmum menggunakan pada waktu imam tu membaca surah, dia baca Fatihah, kerana mengikut Imam Syafi'i tidak sah, ya. Jadi membaca Fatihah itu dalam mazhab Syafi'i adalah dikatakan fardu dengan wajib bersama. Jadi sama ada dalilnya qat'i atau zanni, tetap, ya, sama, wajib. Jadi kalau makmum tidak baca Fatihah, dia sibuk, maka dia mesti tambah dari satu rakaat, ya, untuk baca Fatihah yang ditinggalkan. Itu dalil daripada Abu Hanifah mengatakan makmum tidak wajib baca Fatihah
Karena apa? Dia mempunyai kewajiban mendengarkan bacaan imam. Oleh sebab itu sebagian ulama supaya makmum itu boleh mendengarkan bacaan imam, karena mendengarkannya adalah fardu. Mengapa fardu? Idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu. Itu dalilnya adalah qat'in nas al-Quran. Apabila dibacakan Al-Quran, maka kamu dengarkan. Jadi itu ya. Tapi kita tengok di masjid-masjid ada sebagian imam tu dia berpegang ingin supaya yakin semua makmum tu membaca Al-Fatihah. Jadi mereka mendengarkan bacaan Al-Quran, maka mereka katakan makmum tidak wajib baca Fatihah kerana wajib mendengar bacaan imam Al-Quran. Tapi itu sebagian ya. Jadi kalau kita lihat di dalam surah, di dalam solat tu, imam selepas waladhdallin amin terus baca surah. Maknanya dia tak bagi kesempatan makmum untuk baca Fatihah. So kalau makmum baca Fatihah, dia tak boleh dengar bacaan imam. Sedangkan Imam Abu Hanifah kata mendengarkan bacaan imam adalah qat'i, jadi fardu, bukan wajib. Jadi wajib dengan fardu berbeda ikut pahaman Imam Abu Hanifah. Wallahu a'lam. Ya. Yang keempat mengenai pernyataan ada atau qada. Ya. Ada atau qada di dalam solat terdapat banyak pandangan. Yang paling sahih dalam mazhab Syafi'i tidak wajib ya. Tidak wajib mengatakan adaan atau qadaan. Jadi kalau seorang dia solat qada atau adat tu dengan lafaz adat dengan lafaz qada atau qada dengan lafaz adat sah ya. Jadi tidak wajib mengatakan adaan atau qadaan. Kemudian maka solat qada dengan niat adat dan sebaliknya adalah sah dalam mazhab Syafi'i. Yang kelima, ya, di dalam segala macam ibadah tidak wajib menyatakan kerana Allah. Kerana kalau bukan kerana Allah tak jadi ibadah. Ya, jadi tidak wajib. Kerana segala macam ibadah mesti kerana Allah. Jika tidak, maka ia bukan ibadah. Kemudian masalah menyekutukan niat. Jadi ada orang niat satu ibadah beserta ibadah lain, ya, terus kita sekutukan. Menyekutukan niat dalam melakukan perbuatan ibadah terbagi kepada beberapa macam. Pertama, menyekutukan ibadah dengan bukan ibadah. Hukumnya bermacam-macam mengikut keadaan. Jika seseorang itu menyembelih binatang atau kurban kerana Allah dan juga kerana lainnya, maka yang lainnya itu adalah maka yang demikian adalah batal, ya. Itu. Jika seseorang itu menyembelih binatang atau dan juga niat menyejukkan badan, maka ada yang mengatakan tidak sah wuduknya atau mandinya kerana adanya penyekutuan tersebut. Tetapi mengikut pandangan yang lebih sahih,
wuduk atau mandinya adalah sah, ya, kerana kesejukan itu diperoleh meskipun tanpa adanya niat. Tak perlu niat, ya. Mandi, mandi apa saja, memang datangkan ke kesejukan walaupun dia tak niat. Jadi itu, ya. Oleh sebab itu mandinya itu adalah sah kerana kesejukan itu diperoleh, ya, meskipun tanpa adanya niat. Maka niat tersebut tidak dianggap sebagai penyekutuan, ya, yang menghilangkan ikhlas. Begitu juga halnya dengan orang yang berpuasa, ya, dengan disertai niat berubat. Jadi dia berpuasa niat berubat, ya. Jadi karena sumu kan ada sumu tasihhu. Ini bahawa Rasulullah ada yang mengatakan, pernah menyatakan sumu tasihhu, berpuasalah kamu niscaya kamu menjadi sehat. Jadi dia berpuasa niat supaya jadi sehat. Itu, ya. Ini. Maka niat itu, niat tersebut tidak dianggap sebagai penyekutuan, menghilangkan ikhlas, menghilangkan ikhlas. Tadi saya baca mana, ya, ada yang tetapi panggilan mandi, kemudian meskipun begitu juga hanya dengan orang yang berpuasa dengan disertai niat berubat. Itu, ya, bahasa akhirnya kita baca itu, yaitu berpuasa dengan niat berubat, ya, atau bertawaf, ya, disertai niat mengikuti orang yang berhutang, beriktikaf, disertai niat mendengar ceramah-ceramah di dalam masjid dan yang seumpamanya. Itu artinya walaupun tanpa niat itu pun diperoleh, ya. Jadi oleh sebab itu tidak dan berubat bertawaf disertai niat mengikuti orang, beriktikad niat mendengar ceramah-ceramah dalam adalah tidak membatalkan, ya. Jadi itulah, ya. Tadi apa? Berpuasa dengan niat, dengan disertai niat berubat, ya. Bertawaf dengan niat mengikuti orang itu. Jadi itu semuanya adalah tidak jika seorang itu berkata kepada orang lain, bersolatlah zuhur, bersolat zuhurlah anda, maka bagi anda 1 dinar. Ia pun bersolat dengan niat tersebut untuk mendapat 1 dinar, maka solatnya itu adalah sah dan ia tidak berhak memperoleh dinar tersebut. Kemudian jika seseorang di dalam solatnya itu membaca Al-Quran dengan tujuan membaca dan memahaminya, maka solatnya adalah sah, tidak batal. Jika seseorang itu pergi ke Mekah untuk haji dan niaga, maka Ibnu Abdus Salam berpendapat ia tidak mendapat pahala. Jadi Ibnu Abdus Salam Sufi bermazhab Syafi'i, dia mengatakan
berpendapat ia tidak mendapat pahala sama ada kedua niat itu sama berat ataupun tidak, ya. Adapun Imam Ghazali melihat bahawa yang mendorongnya untuk melakukan haji tersebut, jika tujuan dunianya itu lebih besar, maka ia tidak mendapat pahala. Tetapi jika tujuan agamanya yang lebih besar, maka ia mendapat pahala mengikut kadarnya. Mengikut Imam Suyuti, ya, pandangan Imam Ghazali lebih kuat, kata Imam Suyuti. Mengapa? Kerana di dalam hadis sahih dikatakan bahawa para sahabat merasa berdosa untuk berniaga pada musim haji di Mina. Maka turunlah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 198. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Jadi tidak berdosa atas kamu kerana berniaga. Jadi kerana mencari kurnia daripada Tuhanmu, yaitu dengan berniaga pada musim haji. Jadi artinya itu mengikut nas Al-Quran, jadi tidak tidak berdosa, ya. Jadi sah ibadahnya. Yang kedua, menyekutukan ibadah fardu dengan ibadah sunnah. Menyekutukan ini pun hukumnya bermacam-macam. Pertama, ada yang dibolehkan dan memperoleh kedua-duanya. Seperti jika seorang berihram dengan niat mengerjakan salat fardu dan salat tahiyatul masjid, ya, maka sebagaimana yang dinyatakan oleh Imam Nawawi, seluruh ulama Syafi'i bersepakat bahawa solatnya adalah sah. Seluruh Imam Nawawi bahawa solat dan seluruh ulama Syafi'i bersepakat bahawa solatnya adalah sah dan memperoleh kedua-duanya. Begitu juga bagi seorang yang mandi wajib disertai dengan niat mandi sunat Jumat, salam dengan niat keluar daripada solat, dan juga memberi salam kepada hadirin, bersolat fardu beserta niat mengajar orang dan lain-lain seumpamanya. Itu semuanya itu adalah sah, ya. Ada yang memastikan bahawa ia memperoleh yang fardu saja, ya. Tadi mengatakan semuanya sah. Ini pandangan lain memastikan bahawa ia memperoleh yang fardunya saja. Seperti jika seorang itu berniat melakukan ibadah haji fardu dan juga sunat, ya, maka ia hanya memperoleh yang fardu, kerana jika ia berniat haji sunat, ia akan memperoleh yang fardu selama ia sudah pernah mengerjakannya. Seorang yang pernah mengerjakannya, dia tidak wajib mengerjakan lagi. Ada yang memastikan bahawa ia memperoleh yang sunat sahaja, seperti jika seorang mengeluarkan 5 dirham, ya, niat membayar zakat dan juga bersedekah sunat,
maka yang dikeluarkan hanya sah sebagai sedekah, tidak sah sebagai zakat. Ada yang mengatakan batal kedua-duanya, seperti seorang masbuk, ya, ketika imam tu dalam keadaan rukuk, ia bertakbir satu kali dengan niat takbiratul ihram dan juga takbir untuk turun kepada rukuk, maka solatnya tidak sah, ya, karena menyekutukan tersebut. Begitu juga orang yang solat dengan niat solat fardu dan sekaligus sunat rawatib, maka kedua-duanya tidak sah. Yang ketiga, menyekutukan niat fardu, ibadah fardu dengan fardu lainnya. Jika seseorang itu berniat melakukan fardu haji dan fardu umrah sekali, maka kedua-duanya adalah sah, ya. Begitu juga jika seseorang mandi wajib dengan niat wuduk sekali, maka kedua-duanya adalah sah mengikut kaul yang lebih sahih. Selain daripada yang demikian, jika seseorang itu berniat melakukan dua fardu, maka kedua-duanya batal, kecuali jika seorang itu berihram untuk dua umrah dan bertayamum untuk dua solat, untuk dua solat fardu, maka sah untuk satu fardu sahaja. Keempat, menyekutukan ibadah sunnah dengan ibadah sunnah lain. Jika seseorang itu mandi sunat Jumat dan juga mandi untuk hari raya, juga Id, ya, maka kedua-duanya sah. Begitu juga puasa hari Arafah yang jatuh pada hari Isnin dan meniatkan kedua-duanya, maka sah bagi keduanya. Yang kelima, ya, menyekutukan bukan ibadah dengan bukan ibadah. Jika seseorang itu mengatakan kepada istrinya, "Anda haram bagiku," dan ia berniat dengannya talak dan juga zihar, maka terdapat beberapa pandangan. Yang paling sahih, ia memilih salah satu daripada. Adakah dia niat talak dengan mengatakan Anda haram bagiku? Kalau dia niat talak, ya talak, ya. Itu salah satu daripada keduanya. Tapi kalau dia tak niat tidak niat talak, tidak. Begitulah. Sebab orang dulu zaman jahiliyah, orang mentalak istri dengan mengatakan punggung anda seperti punggung ibuku. Ini sudah zihar, ya. Kalau dia niat talak, tak jatuh talak. Tapi kalau tidak niat, tidak jatuh talak. Hanya dia tidak boleh bercampur dengan istri kecuali dia bayar kafarah, ya, kafarah jihad. Itu semuanya masalah menyatukan, mengkongsikan niat, ya, untuk beberapa ini, untuk satu ibadat dengan ibadat lain. Sekarang waktu niat. Di dalam ta'rif niat dikatakan bahwa niat adalah qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi, mengqasad
Muqasad tu intent, kalau orang kata tu intent, intent tu jadi muqtarinan dipilih. Jadi qasad untuk melakukan sesuatu yang disertakan dengan perbuatannya. Itu yang disebut niat. Kalau seorang mengatakan saya niat besok nak pergi haji, itu bukan niat. Itu disebut apa? Azam, ya. Jadi kalau azam untuk pergi, perbuatannya nanti. Tapi kalau niat untuk pergi, perbuatannya dengan niatnya itu berbarengan. Itu perbedaan antara niat dengan azam. Jadi kalau niat azam itu artinya saya berazam nanti itu perbuatannya. Tapi kalau saya berniat, niat itu qasdu syai'i muqtarinan bifili. Jadi qasad bermaksud melakukan sesuatu yang bersamaan dengan perbuatannya. Jadi perbuatannya tidak kemudian nanti tak serta-merta. Oleh sebab itu kalau kita niat wuduk selepas membasuh muka tak sah. Jadi waktu niat wuduk mesti pada waktu membasuh. Awal yang wajib daripada basuhan adalah membasuh muka. Jadi niat tu beserta membasuh muka. Seperti juga solat tu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Jadi solat itu sekumpulan perbuatan dan bacaan yang dimulakan dengan takbir dan disudahi dengan taslim. Jadi oleh sebab itu takbir dengan niat itu beserta pada waktu Allah, hati, niat, begitu. Jadi artinya tak boleh kalau baca Allahu Akbar terus baru niat, tak jadi, ya. Jadi mesti niatnya itu beserta ucapan takbir tadi. Allahu a'lam. Ini masalah waktu niat, ya. Namun demikian, mana dia tadi? Ya. Daripada ta'rif tersebut jelaslah bahawa waktu niat adalah permulaan ibadat, seperti niat salat ketika takbiratul ihram, niat wuduk ketika membasuh muka dan lain-lainnya. Kecuali dalam ibadah puasa. Sebab apa? Puasa itu iaitu apa? Dia ketika membasuh muka dan lain-lainnya, kecuali dalam ibadah puasa. Jadi ibadah puasa kita tahu iaitu menahan diri daripada perkara yang membatalkan, daripada terbitnya fajar sehingga terbenamnya matahari. Inilah. Jadi puasa itu di mana boleh mendahulukan. Jadi kalau kita ikut kepada niat, maknanya kita mesti puasa itu beserta terbitnya fajar. Itu mustahil kita boleh. Ya, jadi kalau itu maka dia mesti dilakukan sebelum terbit fajar. Kenapa? Kalau dia nak barang dengan terbitnya fajar, kalau basuh muka kan wuduk, basuh muka yang awalnya boleh sama-sama. Tapi kalau kita nak niat puasa beserta terbitnya fajar, mustahil, ya. Sikit lagi tidak susah. Jadi oleh sebab itu maka untuk puasa niat itu didahulukan. Diat. Jadi diat sebelum terbitnya fajar. Kalau sudah terbit fajar baru niat, tak sah. Kecuali kalau puasa sunat. Kalau puasa wajib ini. Jadi itu masalah kecuali, ya. Kecuali dalam ibadah puasa di mana boleh mendahulukan niat, ya, ke atas awal waktunya, disebabkan kesukaran untuk memperhatikan atau mengetahui awal waktunya tersebut.
jika seseorang itu berniat puasa serta terbitnya fajar, maka tidak sah, ya, kecuali puasa sunat yang dibina di atas kemudahan, maka boleh mentakhirkan niat sehingga sebelum terbit, sebelum tergelincir. Itulah. Namun demikian, di sana ada beberapa masalah. Ini kalau saya bacakan, ini terlalu panjang, ya. Tulis sampai 2 surat. Tapi kalau tak berkeberatan, saya bacakan. Terus. Sebab saya kadang-kadang ditegur orang, kalau sudah waktu isya itu katanya jangan dipanjangkan lagi. Ada ya masing-masing. Kalau orang macam saya ni, orang sudah pension, tak ada apa-apa, tak ada tugas saya lain, yang lain tak ada, ya, kecuali mengajar. Kalau lambat-lambat tu bahkan saya anggap ibadah, tapi menghormati hak orang lain. Ada orang dia hanya ingin waktunya itu hanya sampai isyak, dia ada tugas lain. Itu jadi saya menzalimilah. Ini bagaimana? Saya tutup di sini. Jadi nanti kita baca masalah daripada awalnya, ya. Ya, terpulanglah, ya. Kalau ada yang ingin bertanya, saya utamakan. Jadi kalau ada yang ingin bertanya, silakan. Kalau ada yang tak jelas, silakan. Sebetulnya yang terkandung dalam kitab ini itu, seperti ilmu usulul fiqh, qawaidul fiqhiyah, tarikh tasri', ini semuanya ini merupakan muqaddimah ibadah. Muqaddimah ibadah. Jadi masalah di dalam kitab ibadah kan orang bicarakan apa sebab-sebabnya. Di sini diterangkan sebab-sebab seperti al-hukm, ya. Jadi itu hukum itu adalah kitabullahil muta'allaq bi af'alil mukallafin min jihatil iqtida' wa takhir al-wad. Jadi yang disebut hukum itu adalah kitab Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan perbuatan orang mukallaf dari segi ya, dari segi apa? Kitab tadi menuntut, sama ada menuntut mukallaf itu melakukan atau menuntut meninggalkan. Jadi itu, atau memberikan pilihan, ya. Ini jadi masalah itu. Jadi ini masalah apa yang berkaitan dengan muqaddimah ibadah. Jadi kita memahami apa yang disebut syarat, musabab dan lain-lainnya. Ya, di samping juga kaedah-kaedah fikih, kaedah-kaedah fikih. Jadi seperti ya, untuk meringkaskan masalah-masalahnya dengan kata-kata yang apa ringkas, tapi pemahaman yang panjang. Seperti apa? Kalau kita paham beberapa kaedah, umpamanya lah, ya, di dalam masalah kita salat, kadang-kadang kita lupa berapa rakaat. Dalam masalah seperti ini, ya, rujuk pada kaedah, rujuk pada kaedah. Ya, itu. Di dalam salat, kalau terjadi
lupa. Sama ada lupa sudah berapa ayat, sudah berapa rakaat, maka kita al-yakin la yazulu bisyak. Yang yakin tidak akan terhapus dengan sebab yang disyaki. Jadi kita selalu berpegang kepada yang yakin. Jadi kalau dalam solat itu berapa rakaat, kita ambil kemungkinan yang paling sedikit. Kalau sudah 2 rakaat atau 3, kita ambil yang 2. Jangan 3. Yang 3 tak betul ya. Jadi yang sedikit. Jadi kalau kita yakin wuduk tu, kita tadi mau sembahyang maghrib wuduk, sekarang masuk waktu isyak, orang sudah azan, kita tak yakin saya sudah batal atau belum dalam hari ini, maka kita ambil yang yakinnya. Jadi yang yakin sebelumnya apa? Kalau yang sebelumnya yang kita yakini kita itu mutawaddi, jadi kita ragu adakah sudah batal belum. Tapi kalau kita yakin bahwa kita ini memang sudah batal, ya, tapi sudah berwudu lagi atau belum? Belum juga. Sebab tadi kalau yang kita yakini sudah batal, artinya kita pegang yang kita yakini. Sebab artinya wuduknya kita ragu. Kalau yang kita yakini adalah kita sudah sudah batal, jadi artinya kita mesti melakukan wuduk lagi. Sebab ada keadaan batal itu yang diyakini. Jadi kita pegang pada yang diyakini tadi. Jadi kalau soalannya sudah belum lah kita. Kalau masalah sesuatu sudah atau belum. Jadi yang diyakini dia belum. Kalau rakaat berapa banyak, 3 rakaat, 4 rakaat, kita ragu, ambil yang sedikit. Sebab yang kita ragu, yang kalau ragu 4 atau 3, tentu yang kita yakin itu 3. Tak mungkin kita meyakini yang keempat, sedangkan dia. Jadi kalau ragu dalam bilangan yang sedikit. Kalau perbuatan sudah atau belum, ya, itu belum. Ini kaedah-kaedah semuanya merupakan pengantar ibadah, ya, pengantar ibadat. Allahu a'lam. Itu sebab itu dia merentasi ilmu qawaidul fiqhiyah, ilmu tarikh tasyrih dan macam-macam lah, ya. Ya, kalau tak ada yang ingin bertanya, saya tutup, ya. Ada yang nak bertanya? Ya, kita akhir di sini, ya. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaih. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina ma'a ahli al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawla wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya'a ulama nahdha bil khairi wa nuqfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birridha minkal uyun waqti anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar. Wassalatullahi tangsal Mustafa man ilal haqqi da'ada wal wafa bi kitabin fi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.